Senin baskan izlerine de giderip basam. Senin baskan izlerine de giderip basam. Bas kızım Əfifə, sen basmasan min basam. Bas kızım Əfifə, sen basmasan min basam. Əfifənin qalaşları naşapalıymış masam. Əfifənin qalaşları naşapalıymış masam. Garmon olgan sayın iske düşe geçsek yılları garmon bilen birge uzata bara kiletekteki mıldırları unagız garmonlar ilkten de gitsin de unagız tağızdan ki günler içinde bekitten kuanıp kül günler içinde unagız garmonlar unagız hazır kılmadan muzikal çıkız. Nerse mını özdürdüler mi? Kulunu zellevkine çaptınız. Hasanova belki sopamında mı? Belki sopamında mı? Mında. Mana sol mınlıkiler hele bir iki günlükkine belki sopanın tuğan günü 80 yaşı tuldu. Tribuna boyuna kilip gitel böyle yine bile gezdirlerken diyor. Ol uzak yıllar boyu kultura, ogartu yurtunda biblioteka sabılı istedi. Uluzenin isterin bütün kişilerine hele daskapa jutaka takıp bakto toktasına da karikaturaga da tüşürüp koyup
Üzerine pamintlik buların жақсы ütüp barap, bütün kişini agitatsiya bilen istep, konsertlarga yürütüp, sılay çın köngülden baskardı. Onu 80 yaşımı bilen, çın köngülden bir kutligalı alkışlar bilen. Yakı sapma, tağın 80'ni ver yamı, bir iş bitagini. Artık kövün dilemem. Tugan jil, tugan oğul, yürekken indi yakın hem kadirli bu sözler. Bizning her birimizning tugan yurti, negizimiz urnashdan qadrli tugan oğlu var. Her oğulning o'zinagina xos, qo'llanmas, istek ola turgan o'rinlari ko'p. Sutlanib turmas, to'ymaslik, tug'aylar, chiltirab o'ga turgan, yuguruk chishma bo'lari, tugan jog'imizning qirlari, bosuvlari, sho'lab turgan o'rmonlari, ko'ngillarga rahat berib, tugan tuproqqa muhabbat tarbiyali. Hozir sizning oldi Alisa Sharafiyeva Karkali tog'lari degan dir bilan qarshi oling. Tavi teginde Anlarında sakınıp koydan Çitlerge gidemde Kerkeli dağlara büyük kusadan menik Kukanı yok, nanasıgan yerine Uslarından kaderim bilmek Kerkeli dağlara büyük kusadan menik Kukanı yok, nanasıgan Kuşlarından kaderim bilmek Çişmeleri koşuğu boğağa çıktıra Koksuna geyde çıktıra İlgeyi binelektirler Yergeli dağlara büyük kusadan menik Kuğanı yok, aksigen yerinin Ruslarının kaderim bilmek Yergeli dağlara büyük kusadan menik Kuğanı yok, aksigen yerinin Ruslarının kaderim bilmek Çıkan çokta unga gitken yollar var Sizinin köngülden neler var Bizde sağışımlar var Kerkeli dağlara büyük kusadan menik Kuğanı yok, silgen yerinin Ruslarının kaderim bilik Kerkeli dağlara büyük kusadan menik Kuğanı yok, silgen yerinin Ruslarının kaderim bilik Kuğanı yok, silgen yerinin Ruslarının kaderim bilik Karşıladı o yaz tonlarım. Ömrümün en şep minutları sinde ötken iken anladım. Bir kuruşu üzü bir ömür bit, uçraşuğa sebep tabılsın. Bir-birlerin sağınışkan dostlar kuruşurge munda olsun. Eliza Saderdinova başkarunda Maryak büyüğü, güçlü alkışlar bilen karşı alabız. Над морской тишиной, над крутой ногой Элиза Садридинова. Две дороги, две судьбы, и одна из них
Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Наверное, не зря это происходил моря. На меня ты так подарки ждут их вся моя родня. Скоро наши молодцы, все швартовые концы намотают на кнехты и приезжают корабли. Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Я морячка, ты моряк, я рыбачка, ты рыбак. Я на суше, ты на море, мы не встретимся никак. Ильиза Садретдинова. Жырлар үшін достар тіл керек ме? Жырлар үшін достар тын керек. Жырлар үшін ярсу жүрек керек. Ең мөһиме жыргаман керек. Өтtiğinde яш вакытлар дип, уфтанырга достар ашыкмыйк. Сүнмәгән бит бездә, сүрелмәгән жыр биюгә булган гашиклык. Hazır sizin alda Reysopa Safiullina Ufo'dan koytkan kunak Hafizelem İrkem. Karşılığınız alkışlar bilen. Wata kuyana dip, wata kwani edemla, buldalah tawana, qatalawa, yugar shetana, berawakilala. حفيظ لهم إركم وطلاوة حفيظ لهم إركم ويا وحبام بيجرك لها كيل شالا قال باغم Mama kapireshate shenegala walatın valadak şavelase kevezemeyim sama kızaladım حفيظ لهم إركم جود السوء حفيظ لهم إركم ويا وحبهم بيجرك لها كيل شالا قال باغن حفيظ الأميركم ويا وابارم بيجرك لها كيل شالا قال باغن Reysa opa sizga zur rahmatlarimizni bildirib, tag'in bir ko'ta alqishlaylik ali yiroq oralarni yaqin etib bizning oldimizga qo'yib, shunday yamli tovushing'izni bizga bo'lak etganingiz uchun zur rahmat.
Hazır bizning şiiri beyge devam ete, hem Alek İbragimov o'zining şiirin sizga söylab o'tasi kela. Как-то в ночь, когда сияя в облаках луна скользила, из аула за дровами в лес отправился джигит. На арбе доехал быстро, сразу взялся за топор. Тук да тук деревья рубит, а кругом дремучий бор. Дровосек работает, как бывает часто летом. Ночь была свежа, влажна, от того, что птицы спали, нарастала тишина. Дровосек работой занят, зная себе, стучит, стучит. На мгновение забылся очарованный джигит. Чу! Какой-то крик ужасный раздается вдалеке. И топор остановился в замахнувшейся руке. И застыл от изумления наш проворный дровосек. Смотрит и глазам не верит. Кто же это? Человек? Джин? Разбойник? Или призрак? Этот скрюченный урод? Да чего же безобразен? Поневоле страх берет. Нос изогнут наподобие рыболовного крючка. Руки, ноги, точно сучья, устрашатые смельчака. Злобно вспыхивают очи, в черных впадинах горят. Даже днем, не то что ночью, испугает этот взгляд. У него же в поларшина на руках кривых 10 пальцев безобразных, острых, длинных и прямых. И в глаза уроду глядя, что зажглись, как два огня. Дровосек спросил отважно: что ты хочешь от меня? Молодой джигит, не бойся, не влечет меня разбой. Хоть и я и не разбойник, я не праведник святой. Почему тебя завидев, я издал веселый крик? Потому что я щекоткой убивать людей привык. Каждый палец приспособлен, чтобы злее щекотать. Убиваю человека, заставляя хохотать. Ну-ка пальцами своими, братец мой, пошевели. Поиграй со мной в щекотку, да меня развесели. Спасибо. Рәхмәт, безнең шигъри бәйгебез дәвам итә. Кем инде үзенең шигырьләр ятлап сөйлисе килә, сәхнә янына рәхим итегез. Авылыбызда инде 60 ел бергә чәчләрен чәчкә бәйләп яшәгән Кавый Тимергали улы һәм Хәмдия Хәйрулла кызы Нургалиевларны сәхнә түренә чакырабыз. Аларның күркәм бәйрәмнәре, 60 ел бергә тормыш көтүләре. Һәм аларны котларга сүзне авыл хакимияте башлыгы Фәнил Ихсан улы Зиятдиновка бирәбез. Kadirli oldaşlar, konaklar. Mene ete büteldiğinde mene 9 bala üstlerdiler olar. Hem bugünkü günde olarның 60 yıllık jubileyleri. Noyazgına birinci gün plus minus divettirge kireginde mene birinci söz etip gitəsiz mi? Edəgizəl. Ne eyteyim indi? Biz ne soğuşturu balalar indi. Soğuşturu balalar buldular, balalar üstüler, toraldılar, her bir sözüne, özüne eşler taptılar, her birisi yaşaylar, her birinin balaları var. Bugünkü günde 22 abonogum var, 14 bir abonogum var. Allah tağın içe bulurlar bilmemezsin. Ete bitirge kireginde mene bütün balası öz urunun tapkan, her birisi de eşliler. Mene olarını koyarlar. Olar ikisi de matur ettirip, kapatımına çıkıp oturalar, koy tübeteylerin kiyip, hamdi yapabilen skamikaga çıkıp oturalar, selamlep kolalar, koşacakta işke uzatalar, işten koşarlar. Şimdi matur, mene par bulup, elige hatlı yaşayıp ettiler. Olarga olda günlerinde de şimdi, tağı da, onukları, pravnuklar işe de kübeysin, olarını kürge yazsın, olarga koytup mene, nene, kortani dibetirge abısın, koy babaya, тоже ayağında ol, yani kilelmedi. Nuşlay basa da, mene olarga tağı daşlay, toza, isen, daşı boğalarına kuanıp, geçirge olarga. Şimdi, bir küzdeydik.
bir-iki söz edip. Мында мен әйтәм, күрәм, менә бүләк чәйне набор. Мен шул хәтлек сез бай икәнсез, теге шул хәтлек теге балаларыгыз, оныкларыгыз күп. Мен әйтәм, киләсе 70 еллык бәйрәмгә инде зуррак чәйне набор кирәк булыр сезгә, чыннан да. Котлыйбыз, чыннан да. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Менә нинди үрнәкле апабыз яшьләргә менә шулай үрнәкле булып яшәргә, үрнәк булып тагы озак еллар сезгә яшәргә сын. Балалар аларны бик сәләтле, зыр-моңга зырлыйлар, дийләр, шундый сәләтле балалар үстергәннәр. Так, боялып подарок булай билгеләп кенә үттек. Тагы әле аларның подарок булачак. Маса на скорую руку булды инде. Җырчы гаилә булгач, безнең үзебезнең районыбызның депутаты Шамил Шариповның Җан җылысы дигән җыр җыентыгын шушы гаиләгә бүләк итәбез. Һәм менә китап, шигырь китаплары җыентыгы шушы җыентык эчендә кеше дигән бер матур шигырь бар. Бу менә шушы кешелекле кеше булганыгыз өчен апа сезгә шундый бүләк. Акчасы киләме икән ширәм өстләреннән бала чагыгызга кайтасы. Туган якның гүзәл чәчәкләрен күңел түрләренә элегез. Бер кайтыгыз дуслар туган якка. Сезне көтә авыл, белегез. Авылларны төштә генә түгел, авылларны кайтып күрегез. Айсылу Ибрагимова башкаруында рус халык җыры. Каршы алыгыз. Матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне, ой, да люли, ой, да люли, боярыня, скучно мне. Резвана ноженька болит, ох, ретевое сердце щемит. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне. Вот с этой завязки, да возьму в руки гребешки, возьму в руки гребешки, расчешу кудри виски, расчешу кудри виски, сам поеду в Волжки, как в этих Волжках, да сидят цепки да вокружках. Одна девка краше всех, постелента али всех. Эх, матушка, грустно мне, боярыня, скучно мне. Время
Айсылу Ибрахимова. Büyüşüge dostlar konat gerek, büyüşüge dostlar his gerek, büyüşüge yarsu yürek gerek, sılı gövde, aşık yüz gerek. Bizim ut kurşlarımız Upkan Kuloğlu'ndan Liniza Aminova başkarunda Rus halk büyüğü. Bizning ovulibizga koytkan ony-konukşalar, tuganlar bik köp bolup gitdeli. Her birisi seletli, kim bi, kim jırly. Häzir indi sahne türüne kişkine büyüşübüz Hayrullina Asylny şakrabız. Ul indi Berekiye Davutova Hayrullina'nın onugu bula. Güçlü alkışlar bilen karşı alıgız. Burzyanochka büyüğü.
Arena sport boyunca. Hatunlar, mujiklar kul kuraştırı boyunca. Yakın günü yugurattırına buletlergizini alıp gittin, tiz bolun. Üçüncü orun, Nur Muhammedov. Ya, Nur Muhammedov, üçüncü orun. Yugurun. Tiz bolun. İkinci orun, Zakirov. Kul kuraştırı boyunca. İkinci orun. Birinci orun, Pozitinov, Vadim. Selam, dinleyin ya. Oo, veremler. Üzerinin bulağını üzerine alasın indi. Hatun kızlar, üçüncü orun, Sarayef Sabayeva. Rasile mi? Remile. Bak, tozasın inken. Remile, yugur. Hatun kızlar, Remile Sabayeva. Sayapova Yulia. Hazırlanıp durun. Pozitinova. Hatun kızlar, kul kuraştırı boyunca. Tiz bolun, tiz. Remile. Yulia. Elvira. Tigna. Remile. Yulia. Sabayeva, koya. Birinci orun kildi, rahmat. Tansılarına gerak bulan. Gerak bulan, koyup turabız indi. Hayır. Ordalı süzüşlegensiz, ol yol bilmişe yaşagensiz. Yaşlı gütkenin sizmegensiz, ömür ütkenin көрмегенsiz. Kortayabız indi dimegiz, ömür üte deyip giymegiz. Bolalarını küterişip, onluklarını üstürüşüp yaşagiz, yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet, yaşagiz yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet. Siz bulganга dünyalar matur, siz bulganга yemli tağa tur. Yaşagiz eli biz yaşlardan, görüp hürmet duyup yarattuk. Kortayabız indi dimegiz, ömür üte deyip giymegiz. Bolalarını küterişip, onluklarını üstürüşüp yaşagiz, yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet, yaşagiz yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet. Ordalı süzüşlegensiz, ol yol bilmişe yaşagensiz. Yaşlı gütkenin sizmegensiz, ömür ütkenin көрмегенsiz. Kortayabız indi dimegiz, ömür üte deyip giymegiz. Bolalarını küterişip, onluklarını üstürüşüp yaşagiz, yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet, kortayabız indi dimegiz, ömür üte deyip giymegiz. Bolalarını küterişip, onluklarını üstürüşüp yaşagiz, yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet, yaşagiz yaratılıp zeyip. Kortayırga vakit yok diyet. Beyram bilen sizne kadirliler.
Дәрдинова башкаруында бию каршы алыгыз. Sevindirəm. Bizning qizlar shunday o'ylab. Bayram bilan hurmatli yoldaşlar. Toza bulug'iz, porli bulug'iz, oq qushlar gibi birga porlab yashaymiz. Kuşlar yüzep kulistinde Ağlar parlı mengege Parak kuşlar kirkimizde şulay Parlı bulsa gidelerge Parlap yeşik birge matur yeşik Birbirimizin kaderlerin biri Uzdırmış Бәхет шатлыкларга төрени Parlap яшик бирге матур яшик Бер-беребезнең кадерләрен белеп Уздырмыйча гомеребез заяга Бәхет шатлыкларга төрени Bizge uzak yaşarga Parlap yeşik
şadlıklarga törünü Parlap yeşik birge mağdur yeşik Birbirimizin kadirlerin bilir Uzdurmuş günleriniz ayağa Bəxit şadlıklarga törünü Uzdurmuş günleriniz ayağa Bəxit şadlıklarga törünü Bəxit şadlıklarga törünü Bir tapkır tınlar idim, kurşi yigit garbun tartkanda. Avul tınlığına şumar idim, kuşlar tınıp tonlar atkanda. Avul sukmakların toplar idim Kuşlap koytup sırı güzlerge Dostlarıma selam salır idim Sağınların yazıp jillerge Toşup yılga bilen koytur idim, gürlükler yulga yatkanda. Bana çağım kurgen kort olmagaç, saksıp cibet çeçek atkanda. Diren gürtten girip yürür idim Sukmakların korlar yapkanda Ok buranlar jirin tınlar idim Avuluma kışlar kelgende Koydağına yürüsek de oyak, yürek kala tuğan yoklarda. Oğluma bit iş koytup yürüyüm, karşı kilmeyim, köngülüm tartkanda. Hayırlı gün, isenmisiz dostlar Milletdeşler, yokkın kardeşler Kort kisekten selam alıp kildik sizge Bulak itip koynar selamlar Sanduğaçның мұңларын, Karluğaçның yırların, oğlumuzun yumşak jillerin sizge bugün bulak itemiz. İstek olsun bu uçraşu Bir görüşü bir gümürdür Tağın bir kat selam sizge Köngüllü yol, hayırlı gün Hazır, kort kisekler tarafından hazırlangan konsertimizni başlayız. Rahim etip alkışlayıp karşı alığız dostlar. Beyram bilen şişmeler.
Ayaklarga көз iyermi, olar jirge de timi, bizning gülfinegine nişek, oşkun şaşıratıp bi. Sahnemiz turunda Solokay Bey bilen İsmail ve Gülfine karşı alırız dostlar. Ras. Azırak halk dışına, azırak tanıştık bilen korayız. Atı iştirmey. Oğluma koytan tuğan yakka, su yolunda kolgan bolaşakka, vak ümitler tulu hıyallarını konat itip yırak ışkın şokta. Gururlanıp koytan kullarında, ut uynatırtırış halkım var. Yana yırtlar bizi şişme ürekeyni. Yuğalganda başka avullar. Sizning aldığınızda Abrar var pilide, özünün yerin başkarı büte. Alkışlar bilen karşı alığız. Gerek dünya. Zenger köklerinin astında yürüyen yıllarımız, sınavlarını ötken şakta kullarımız. Ey bu dünya bitul tügerek, günlerimiz bulsun beyrem, beyremler mi berek. Ey bu dünya bitul tügerek, kıvanışlar
Куанышlar белән шулай яшик бергә-бергәләп. Сөйгән ярлар дуслар белән, алар янәшәсендә, алар кирәк бу тормышта, ни генә эшләсәк тә. Эй, бу дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, бәйрәмнәр мөбарәк. Ey bu dünya bit ul, dünya bit ul түгәрәк. Куанышlar белән шулай яшик бергә-бергәләп. Туганнар бар, якыннар бар, ярдәм кулын сузарга. Әмма шулай бергә җиңел, тормыш юлын узарга. Эй, бу дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, бәйрәмнәр мөбарәк. Эй, бу дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Куанышлар белән шулай яшик бергә-бергәләп. Куанышлар белән шулай яшик бергә-бергәләп. Яшик бергә-бергәләп. Рәхмәт. Кадерле дуслар, шишмәләр, хәзер сезнең алдыгызда башкарачак кыз, сезнең землячкагыз. Сезнең авылдан Әлфина Погорееваны беләсезме? Безнең авылда ул кияүдә инде. Менә аның хәзер бунучкасы сезнең сәхнәгә сыга. Аны телевизордан да күргәнегез бар. Ар ике ер башкарып китә, өсүп кайтам яннарына дигән, мәңге баласак киле дигән. Жылы итеп үзегезнең землячкагызны давайте каршы алыйк, дуслар, алкышлар белән. Yandarında
sыңлай дәртлі яңғырау Білім ұрғарын яулаған дер қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Оқыту сағай апай Үйретіңіз тұрмышқа Бейрахметті аз болыр көк Бедерішкен оңышқа Білім ұрғарын яулаған дер қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Білім ұрғарын яулаған дер қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Хәтерлерді мәңгі қалыр Тәуге бала сағилы Сіздерге сал ингендәлі Онытмaz білдір ені Білім ұрғарын яулаған дәр қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Білім ұрғарын яулаған дәр қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Білім ұрғарын яулаған дәр қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Білім ұрғарын яулаған дәр қымғарау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Тынмай көңілдерді сыңлай дәртлі яңғырау Folklor ansambli шығыш жасаса. Әлі біз мына 12-сінде Евразияда болып қайттық. Уфада үйредік. 45 мен кеш арасында үйредік бізді. Бек батыр болды, бек ұшады. Уфалар сәлем айтты шешмелерге. Көбейтіп. Жарайды қаршалығыз достар.
Kadirli dostlarım, hazır sizin aldığınızda bizning oğuldan esili bilen tuğan Ali Sultanayolun deyişip et oğul. Garmanisimiz Raul Şehittinov kirlay. Karşılığınız dostlar. Bugün Qorakulga bormaymında sizning yanınızga keldi ol bugün. Sizning aldığınızda çıkış jasarga. Kabul etiniz yolaytib, karşılığınız. Güzel misiniz hürmetli kişmeliler, tuğanlar, düşüşler, şın köngülden kon kardeşlerimiz, senin soğuk bilen yaşarken sındırgele. Benim de kartayım, yoguldim işareydi. Onun sözleri bula turganı. Bolakayım, bana kızgıra, mişar konusungen. Mişarlık, Tatarlık koymağa mişar bolakayım diye turganı. Şu an göre. Senin soğuk, her bir hammemizin etilerge, mında bulmaganlarga, etilerge bağışlanan yıllarımızın birisi, etkey bilen pişende. Dirillep pişen şaptık, etkey bilen bulunu da. Varıgan bilenemini etkey yanda bulganı da. Duvaylarda şalgısını yangırıp durgan gibi. Sen şapıkanımını qarab etkeyim duraydı. Tuğaylarda şalgısını yangırıp duraydı. Peşen şapıkanımını qarab etkeyim duraydı. Ko'ngillanib birga ishlab yillar sezdirmay o'tgan etkayimning ulug'ayuv sezmay qolgan biz ekan. Tug'aylarda shalg'ishini yangirab turgan gibi Şanı şapıkanımını qarab etkeyim durgan gibi. Tuğaylarda çalgışını yangırab durgan gibi. Şanı şapıkanımını qarab etkeyim durgan gibi. Şalgısını yıllar sezdirmey gidiken etkeyi bilen pişen şabur in bəxtli şah iken. Tuğaylarda şalgısını yangırab dursa idi etkeyi bilen pişen şabur Bəxtli şahide. Tuğaylarda çalgısını yangırab dursa idi. Peşen şapıkanımını qarab etkeyim dursa idi. Peşen şapıkanımını qarab etkeyim dursa idi. İgizeklerimiz bulup koştan igizeklerge bağışlanan yıllarımızın birisi. Garmunşular ham igizekler.
düşme yolundan. Yolga koytkan dingeşinin darmonu düşmeyi kullandan. Darmonu tele kemmeştel, keminer kemge erişten. Eyde darmonu yüreklerini yürek bilen güreşten. Aki yanında yüzavun, gözlerini yüzavun. Darmon alsa kullarına, gözlerini yüzavun. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyla darmon yüreklerini yürek güreşten. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyla darmon yüreklerini yürek güreşten. Şiirdeki bir tuğan koyga şişme yolunda. Kimler ki yavrular ki bu şibeler duyunda. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyde darmon yüreklerini güreştir. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyde darmon yüreklerini güreştir. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyde darmon yüreklerini yürek bilen güreştir. Eyde darmon yüreklerini yürek bilen güreştir. Darmon teli gümüştür, kemiren kemge eriştir. Eyde darmon yüreklerini yürek bilen güreştir. Eyde darmon yüreklerini yürek bilen güreştir. Şapara konser. Şap, давай! Продолжение! Продолжение следует. Yo! Haydar abi, bir gene minutqa nega so'ragan mikrofonda. Haydar abi. Nimaga? Jırlar tınlayık, jırlar otuyuk, jır көңіліне жылыта. Eyden jırlap yaşayık dostlar, jır dostlukna nığıta. Sizning qarşınızda jırlay Gariyeva Gulnara. 27 yılına 8'ini bitken, 29 yılına 10'unu bitken, bütün klassdaşlar, mana şunda alga kazayılıngalı, tiz bolang. Barıgızda. Gang, 27 yılına 8'ini
29 yıl onu bitken. Yana şede bulsun yakınlar. Durmuş matluq tiksin ana, Görebilip yaşasın. Dostuğanlar birge bolup, birgelikte yaşasın. Durmuş matluq yaşav rahat, Yakınların bulganda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Turmuş maktur yaşav rahat, Yakınların bulganda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Dostlar gerek ağır şokta, Tuğan terek tırmışta. Şın dostlıkны, tuğanlıkны Saklap yaşayıp keleberge. Turmuş matur yaşav rahat, Yakınların bulganda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Ömürler bit barı bir mizgil, Kadirlerin kirek belege. Yakınların yanaşında bulup, Üzü bəxit bit ol dünyada. Turmuş matur yaşav rahat, Yakınların bulganda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Turmuş matur yaşav rahat, Yakınların bulganda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Ağır şokta yardım etken, Dostların bulsa yanda. Dostların bulsa yanda. Büyüşünün yitege, biyi şumara, büyüşüge söz etmegiz, biyi ustura. Biyeyde, biyigenini kursinler. Baskan jirde ut çağıra, bizning Gülfine desinler. Sahneye İsmail ve Gülfine. Totar biyi. Thank you.
Алло! Yo'qmi? Продолжение. Somisiz oldashlar, klassdoshlar, tugonlar. Optirib bitmagan nega bu kortkesaklar bilan qo'shildi ekan deb qanchayni topmadim. Bayram bilan barg'izida. Ilk sog'indim o'g'lim. Ben yokindesin, işike düşesin. Köngülümden gitmeysen, düşüke giresin. Soğundım, soğundım, dik soğundum. Bez üşüken ağılının, oylaşul keçilerin, balbalı bokaçanın, müyel işlerin. Soğundım, soğundım, dik soğundum. Bez üşüken ağılının, oylaşul keçilerin, balbalı bokaçanın, müyel işlerin. Untolmam komşulı akış güllerin, bitiminden irkelep işkencelerin. Soğundum, soğundum, dik soğundum. Bez üşüken ağılının, hoş isle urmanın, kırlarda soyragan, soban turgayın. Köngülüm aşkına tugan yoklarga, yererge jilekli yeşil yolanda. Soğundum, soğundum, dik soğundum. Köngülüm aşkına küte toğ otavın, kırkozu şekilli uçup koydurmam. Soğundum, soğundum, dik soğundum. Köngülüm aşkına küte toğ otavın, kırkozu şekilli uçup koydurmam. Rahmat Kıvitep, Sıkıtabay. Düşmanlarını unutmağanın için. Jer bito his dulqını, jer bito hisde qola. Kişi özünün o'tgan umrin jer bilan esga ola. Yong'irasir ko'ngillarda, ushqin bo'lib qobin sen. Ko'ngilda ur yana, dulqin bo'lib og'il sen.
maydanga Күрсәт аттарлығыңны Бар халық болсын хайранға Күріп боттырлығыңны Сабан туйғырыңны йыла күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Сабан туй, күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Күрәшне ярата татар Күрәшаның қанында Баттырлықны яулағанда Жәлләмәс су жанында Сабан туй бұрынны йыла Сабан туй күрке күрәш Шул күрәшне қарағанда Тыясың үзіңді яш Сабан туй күрке күрәш Шул күрәшне қарағанда Тыясың үзіңді яш Bütün dünyaga taralыды Татарларның күрәше Сабан туйының батырлары Милләтнең езеп башы Сабан туй бұрынғы йыла күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Сабан туй, күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Сабан туй күрке күрәш Шул күрәшне қарағанда Тыясың үзіңді яш Сабан туй күрке күрәш Шул күрәшне қарағанда Тыясың үзіңді яш Күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Сабан туй, күрәшілер миллионда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда Атлығанда ер егітлер күш сынаша майданда